Mitsudana kauri haibaduda Laiza Mitsudagi laifam tamna lai Mana khangdaba oibana nupi amana lamsingduna purakli Tapna lakpana kaadu yoragli Apakpa sofaduda famlamba Mitsuda Laisa sanglakpa obada Nokmi taramna kausili Lao hekta sanglau Lamsinglakpa nupido Plaithaduna leihori Laiza changsilaktuna Mitsudagi mangda lepi Makoktu non tharap tauraga Imasi aibu kaubibabo Mitsuda nokmi makoktu mayok naba sofaduda inladuna hairi Phammu Shija Phammu haibadudadi gyan tare Shija kaurakpaduda Laisa ingangai Mitsuda na maming kaukhrabai ningduna Sofada tamna famtharaga hairi Mingdo Laisa haibani imase Magi wai semdor I haiduna Mitsuda sauninglai Noklamba minokto khudakta hanjinkre Makutta pairamba sa kapto table loda tapna thamkhraga makha tare Naming khangdaduna kauba nati Wahai ama semdoktringi maram khara ningsingba tamo Mari makong samnadaba waduda Laiza Mitsuda da tingak ginglai Mataudo ngayak munna yinglaga Mitsuda makha tare Ngasi nangna luhonglaiba maphamsi sana konongni Aduga nangna luhonglaiba nupasina Ichamchamba misamnati haibasi maso ningsingo Sana konongde ichamchamba chamthokpa haiba wahaido leiti Khwaidagi mathakta royal family sida tillaba nangna hanagi chaka thiga yansinaba punsi mahingduda hingma yaroi konungda leirabadi konungi wangang sangangsu khangnaba hotna ningthaugi loina bi oibana nangbu Shija kaubani masida aina haininglibadi hanagi nang ado mafam sida chatnadi ahal angang khaktana Shija haiba mingausina nangbu ningthaugi mabemani haiduna bebar tawnagadoribani mina Shija kauraklaga iming nate haibadi aikhoina takpidaba mankini takpi tambidaba mapan thorakano icham chamna nungsina haiba yaba wani adubu aduk thoi thokna nungsi laikhon yaudana hairaklibado tabada Laiza hainadabana mabukto mathagan olagle upai leitabana noksinai noklaga khummi phani masi ai matungna khangna chachage wadu taraga Mitsuda sor tapna honthai nakanda leiriba che kharado amu paikhatlaga Laiza da insilagle loina na wari sohori Nangna paba thoktraso kanano amade hekta pahalo konungsida leiriba mi khudingma lairik mayek loina chatpani wahaidu taraga Laiza chedu tapna loraga yingi Mitsuda mamit anido khuzilap Laiza da yinglaga maduda hairibado kraisunati nangsu family sigi mi ama oirabanina khangbam thokpado maduka khanganbagi wani masida nangina thauleiti internet court ti aigi rule da tawgadaba haibadi leiriba senabi senaba amadi konungi bar pumnamak aigi thawni Mitsuda gi waduda ahenba reaction pirakte Laiza do nokfet tawna tapna khummi namo khangjare imasi haina Mitsuda tapna makha tarai ningthaugi mabemani haiduna asaw asang masak khangdaba tawrakano pumnamakki wa satrabasu aigi charoki gi wadi chatkadabani nangna mabema oirabasu isana nangonda makok nolhanba yaroi maramdi nang hena khanglangmani Duke of Kanglaipak hairaga khangnabani aigi isado Duke haibadi ningthaugi hek mathangda leiba phamnaiba dubu Duke haiduna khangnabani matam pumnamakta nangmasi khangna chalo mabema ibemagi basandu taraga Laiza tasing oning bahibadu yore hek thengnarakpadagi Rocky khaktani Mitsudana thagatliba bera khara kaba nupine khanglabaso onkhatuna khumnuba yadabana Laiza tapna duma khumi ai gyan tasari imasi pakhumduda Mitsuda makha taningba poktre mana hai khuding hoi ya thoraklabada upai leitre Mitsuda tumin leiki table da leiriba cha kapto paikhatuna thakpa howi mamina Laiza da yinglakta nang thokiba yarani wadu taraga Laiza wakhaldo khangyang laboi khalli phamlambadagi hawgatlaga makokto haifet nolamlaga khong thangba hokre chadu thakna Mitsuda chatkiba Laiza da yingi aduga hairi mabemani haiduna lemduna leiba yaroi pumnamakki barsi makoktagi hawgadabani senabida pakon pangsisi basu yaroi chakthong phoksu natana nangi thabak leite wadu taraga Laiza Mitsuda da wahang kaya ama hanglei khomninglei machin pina
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯇꯞꯄ ꯁꯣꯔ ꯑꯃꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯅꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯐꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯅꯃꯣ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯑꯣꯡꯂꯛꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯎꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯨꯝꯂꯦ ꯐꯅ ꯅꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯆꯠꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯁꯤꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯣꯠꯂꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯂꯨꯝꯊꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯎꯝ ꯐꯪꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯏ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯜꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯇꯥ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯁꯨꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯏꯌꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯏ ꯀꯥꯔꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯉꯪꯂꯒ ꯅꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯣꯠꯄ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯑꯩꯒ ꯌꯦꯛꯅꯔꯒ ꯑꯩꯒ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯤꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯃꯤ ꯃꯥꯍꯟꯕ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯅꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯎꯠꯇꯦ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯔꯦ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯅꯁꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯦ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯛꯇꯅ ꯆꯩꯅꯥꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏꯔꯥ ꯂꯧꯅꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯂꯧꯅꯝꯕ ꯂꯥꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯨꯍꯟꯕ ꯄꯦꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯤꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯡꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯃꯨꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯇꯠꯇꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯄꯥꯜ ꯐꯥꯎꯅ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯊꯛꯀꯠꯄ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ihul pumnamak phazillaga laisado momon noglakle taru tarau pangliba mistaduna merabada tathak yenglaga chimbalda nokmi chirol tawba maongda santhangna na hairi sagatli nangi saktam manglangi ithak marakta hakle nangi murti thamoigi nungai mathakta oirasano masina nangi saktam aingonda kalpana nati masidi thamoigi nushibani ayhaki chirol tawkre misum leiwa pubi mahakna aduk thina sauramba nupado masado tapna nemthakibagum tri na paisilamba laizagi makhutto tapna khazik thadorakle mabu mun yenglaga leiriba mairabada nokmi yenglaga laiza taplap nairi saubabu aduk rasi leina sauba hongnabra yambong nushimale kulai kuchu oiba kuchuduga khanglaw laubadi thasi ya hingda lambuina lakna khongbudubu maline saita chakhom ama thomsilakpada khaziktam nem tharuraba pukningdo wahaiduna amu mai hogalakle bisumda arai kai suklaga laizada sauni yingi tawfam ama khangda lebliba phibam hongdokle tapna lapthokle thamoida takraba saktamni mahuchili khanne inthoklabaso sontharakpa thamoina thauna pumba manghanle tapna lapthokre nupado laijaso mairabana mai leiduna chatkibado yenglaga sor asang ama tapna hondorakle main office oriba ningthaugi office tuda mairabana yoksilakpada liona ngaiduna leirami
Monagi yumda thokliba pau adu tabada Mairauba soidana matha saramlani haiba khangi. Ngarangna mayik singdana pau pirambani. Adubu ngasidi tasing labada hena matha saramlani haiba khangli. Mairabaso changlaktuna famlare. Ma ubada monana tapna hawgatke tawbada makhutna hairaga hairei. Famu mona gyantana famu. Monasu hanagum tapna famthakre. Magi mafam hek chakibaga Leona tapna hairei. Warisi am lusankre. Mafam sida Royal House tagi miting changlubasu yaridori. Thawdok thokliba mafam sina atay oiramlabadi kharsu khannaba yaba. Adubu Moirangmaktada oirambasina Aikoi karisu tawba yaroidore. Leona hairido achumbani laisagi lam oirambana Mairaba monagi imungi michangda leplaba yaroidori. Magi asoiba ngairaga leiriba politician mayamduna onkhatuna wahang amadi lakadori. Phariba pot ado ining thawgi khut yaurabra natraga Mabemmagi lam oibana lotsinduna thamlagi hotnarabra haiba wahang amma ngaiduna leiri. Masimakna Mairaba matha sabani. Adum na ngayhak tumin leiringe mona itap-tapna. Yambong, aikoi tamo landabani. Mana dugumba phataba thabak tawroyi. Ai thase. Yambong, aikoi tamo dugumba minati. Matawdo Mairaba nungaitana yingli. Mona do ngangna mapido amuk tarakadawre. Nakanna famlamba Leona lengzumda tapna konsinduna thimbi. Adungai tawnuse. Aikoi su khangi tamo landeba. Nangna khangdaba khara lei. Si hairamnaga mamaido Mairabada onsilakle. Kamdoksige nang kari khale. Mairaba pae khumlakti. Chumla phamlambadagi makhongdo karan sat chatlanga. Khong amana amagi mathakta thangatlaga. Sofagi ngakhal oiriba nakangi saruk aduda. Makut khusaduna tapna tan tharanga. Wakhal ama yamna munna khallanga lei. Asumna ngayak leiramlaga masado Leoda haifet naksilaklaga Jackson hairei tablapna. Ahanba oina in charge oiriba SP do. Kanano khangdo. Khangbadang khango khuthabadi yade. Pumnamaksi hana sillaga leiraba plane. Adubu thawdoksi monagi imungda atamnana tawbadi nate. Ai khangi. Makhoigi matawdi nangna hina khanglibaduni. Aningba apambagi damak afang mi sisinabani. Aigi michat thinabo anabada lanzadaba kayabo tapna solakpani. Wadu munna tailiyo phana yamna pamdrabasu makhoisu upai leitrabani hanadagi motsilamba oibana sitsengbada matam changli haiduni. Haina Mairaba monada mo onsilaga makhatai. Mona nungaitaba tawno. Yumdusu soaloi. Mi tharaga cheksina senahange. Noi tamo solok thokani. Adubu matam khitang ningai khisi. Ahanba upai oina sisinarappa plani. Matam khara leiraga atum kaukini. Aduna matam ngaisi. Wahido gyan tari haibagum mona makok tapna nomi. Amasu loina matha sanare. Sofaduda famlaga mahi magi wakhal amada leinaringe. Tanjadudani thong lomdagi laisana lauduna ta changlakpado. Matawduna takpadi maso warido khangle haibani. Kanadagi tarakpano mona lakle haibagi paudu masu phangladuna ta chilakpani. Mona famduna leiramba ubada kauduna ta changsilai masado ipa pakhana. Chimona kaino ina tariba pausibo nang kaisu tawdabra. Wahaidu haina laisa leiriba misingdo hanna yengdaba makai monagi manakta phamjilakle. Laisana adumne ikoiduna changsilakpada Leo puk hawalaga nakan khara chathoklaga lepki. Laisadi pakhatpa hande monada yenglaga langtakna na hangli. Nangna sida lakli se mabokti kaili haurange. Kedorage ba se engonda sengna hayo ba. Magi langtakna ba matawda mona tapna noklaga khumi. Hawzikti kaisu tawdri. Imasidi mamagi da lehori siza. Aroiba wahaiduda laisa pisung khangsuk-suklaga khonjel kantak hairei. Tanjasida kaigi sizano. Sizaga pakti amda. Bebarga torokano. Aise hanagi laisa do adum oiri. Imasi ibemana semtu o hanagi laisa do oiba yadri hai. Adu oirasu nakhoi ginarakta leibadi laisa dum oizageba. Mari samtharakpaduda Mairaba mamituna laisa da suklap yengi. Nupidudi maduga ubiba nate
Monada mo ansilaga hairi. Kaisu khalunu ko sida nunghaina leira loire. Nungbudi nungaiti moi ko nungse. Aidi yam nungai dong maluraga yam nungai ramdri. Ado che monadi noi dali yoga leidunina nungai be ai. Si hairaga nokmi Leo da yinglei. Amadu su mina noklaklabani sadna handuna noksilai. Leo dagi hantarakpa mitingda mairabada among tari. Laiza noklambadu chaplep laga machindu phet paithui. Ma sauri haibagi maongda. Ngasaidagi mana ngangbada kanasu wa ngangba phangzadri. Adubu amuk su hairi monada yingladuna. Kaisu khanganu ko che mona aiga nung aina leithokse. Nangna frida leiba talasu thaba ama toksinse. Moi konungse mi aremba yam lei. Aduna aremba mi oiganu. Handamukti mairaba laisagi wari thatkre. Matang khanduna masu tabok laga hairei. Imabu yingsinaba mi suthage. Nungaina leitho. Police department dusu lona pau pige. Noi tamodu tekta kaidana thamnaba ai cheksina sinage. Wadu taraga manana khumdringe laisa nok phetawragle. Nok na nok phuk hagolaga mairabagi nakta changlaga inak hekta nakna phamtharagle. Mataudu nupado mamit langthoklaga laisida yingli. Kari tawrakadage haibaso pukningda wadaba natte. Yingli nupida maraiga kollap tawranga kethaduna pawtam lei. Makoyambo chemonagi thabam te pibiseba. Tolopti yamba adu waso wadaba. Amotpa paibaso nataba. Phamsu chawba nungsu nungaiba. Thabak amta pibiyoba. Sum frida leiradi boring yam churaniba. Tawrakliba mato ketharakliba khonjelnuda mairabasu tofum khangda makut kuchoidu thangatlaga maraibung mapada tapna hotlaga khanjille. Liyoga monagagi mamangde khaibana suloire. Laisagi matongda monadi karisu khallude. Adumak tawrakpadudadi mona tuminna nogle. Liyo nokningba khangduna le. Mairabana ikaibadu ubada aniduda yingpidre. Adubu wakhalda khalle. Phajjarene side. Mairabana tumin laikibaduda nupido isau horakle. Khomziliba mairabagi makhutto magi makhutna phat kanthokpai lokthokpai tawraga hai. Kaino sum tumin laiduba yadaba yaroi. Mi ipamgini khara tawda yaribra. Atay soiraso ipamgidi sabiba yaroi yambo. Nupi mapamgi khandaba ningol mawase haying baitarani turel lanbada ngamda hainabani ko. Cheksilo turel lanba ngamzaroi. Haidorak liba wadada mairaba machindu haifet chiklaga makoldi thokta laisada yinglaga nang haibagum solaga amuksu makutuna thazilla ura haibagi ingit tawi. Mataududa nupido kirup kasu tawraga mamituna mairabada tagup yinglaga masado khara handui. Madugi tanja lauraga mairaba phamlambadagi phuk hagwatkre. Tofam khangda nokmi monada onsilaga hairami. Phamu mona Nangi laifam cheksina sinlangnaba ai angangda sinage. Nung aina laithu oloredana. Waidu haina mairaba laisada amuk phairap yinglamlaga ta thokre. Liyo sun nokmi laisada makokado haifet nonsilamaga mairaba gitung inaki. Nokningba khangbada thampham leitraba mamaido puraga. Mataudo uchuk yungbagum yingduna leiramba nupidudi mabu thausa pidre haibagum thongzan wangba langi watnariba mairaba tanaba laurei. Yadaba yaroi ko yambo. Nupi mapamgi khandaba ningol mawase punside hainabani ko kida tawzano yambo. Punsi sutin turil sulan mangamda. Yambong nang mayaida pallaga leiraga hayeng aibu baitarani hilanbi oibiyo kaina hairakpa yaroi ko. Lauduna lehoribado taraga mairaba sauning leithoklaga amuk tang yinglami. Anidugi mataududa thokliba irangdo ngayakti kawkhre. Liyo khonjal khajik thokna noklaga mairabagi tungda adumak moli inakre. Haukiba matamdi khangaude hayengaiduna hingliba miyoiba ikhoina punsi lambida hingsa kaya tauri. Aigi migi khaidoktuna minungsi leita punsigi nungaiba munnaduna hingli. Chanabigi matung ina tawba yawa thoramsing loisankre. Yengli khuding laisa magidi pendaba ngakta ngaikre. Adubo losili pumnama awa nungai leiti manana uhalliba marau leibi minoktuna. Tapna haukiba matamna
Numidangi matambo amuk puraktuna leplare. Mahusago mitsuda laiba senabi senaba singdugi che chang yawa phal sing ado puthoklaga yengduna leiri. Tanjaduda macha ibungo achanbado mamagi manakta irum changaktuna leplare. Mamit mana ingangangi mamada yenglaga hanglei. Madi ima wahaiduda mitsuda Rocky da yenglei. Kanano ma haibade Rocky suklaga khumai. As ma haidi namau nupi gyan tade ekhoi maside. Magi wahaiduda mitsuda Rocky bu munna yenglei. Khonthok manarabasu nunggi oiba arthada machu sengdaba ama yauri haiba khangladuna mitsuda machada yenglaga tablapna cheirei. Hey, nangna yengliba mi ingdu karino. Aso queen hotnaduna lakliba mayamsi uttagi hainabu hotnagan. Asi nayambana phana londinani hairabasu miyangi mamittadi nataimani. Mit nagadaba na tawlakano. Pumnamakne aremada tanaba singanu ko. Mama na hairibado Rocky tadre. Taningdi haibagum makhutna manakondo gro hotlaga tumin leikre. Thokre. Macha thokhibado haifet yenglaga mitsuda mangakto nagyet pat haire. Aduga mamitto hanagum phalduda mu yengkre. Mabemma oirabasu mitsudagi yathangna laisa chakhumda mayamna tawribado yauri. Chimbalda masisu tamsindaba yadaba thau amani haiduna yahollabasu pukningi asengba wadi laisabo wasanu haiduna insilibani. Chakhum panariba singdusu mitsudana hairambana upai leitre. Laisada tawgano aikhoi tawzage haigadabasu upai leitabana tumin chap leple. Adubo laisadi thoini henda khanjillagadi mami ude hena dum thabak phagatli. Iliva ina fido sari setpangum haigatlaga phizi machet kharado khwangda kisi amuk kisilli. Yengbada thabak yamna phaba mawa magi masak oire. Ensang semlambadagi phataba khomjilibado uraga me matha chansilaktun haire. Siza amotpado thambiro akhoi tawzarage. Wahaiduda laisa momon noklaga khumi. Yarni nene ai sum tawge chap manaida. Mema itap tapna amuksu haire. Aikhoi leina nungaite. Sizana tawge hairabaso atopa tawbiyo masimade khoi tawzage. Mama ibemagi wa oiduna so. Aroiba matekto sru nairaga loisinkre. Memagi haisaba matawda laisa marai yetlaroye khalle. Nokfet tamak tawramlaga amot pasingno thanamle. Makhut masa sing na hamlaga thangnaba kaduda amu changlei. Chakhum panabi sing adudi ka amaduda loina lehorabani. Laisa mathanda kaduda leiri. Thang suri ama pairaga salat tongnabagidama singna chamduna thamliba pochei singado soiba howi. Thabi soina laisa wakhalda khalli. Wadi wayebo sisu exercise makalamanida. Khangjindaba yadaba. Mayam nungaina thominabasiso nungaiba makalamani. Khanna nokfet tawragle. Adubo thangnaba mikupta laisa mapabu ningsinglai. Nonganbadagi numit taba phaw mapa macha launa duna talaibani. Ma leitaba yumduda tarak mathanta leirumgadabado khaluraga laisa mapukni nushirei. Mapabu ningsinglaga machinda tapna soli. Baba, nangna thanda laiba nungaibra. Nangbu chak thonglaga chabra. Aidi ahawba yam chai. Aina chariba ahawba singse akhoi baba su chaningangbani ko. Wana sonjabatani miloi pirangdi ihaude hauna sani. Atai nupigom kapchet pinate kappa masak khangdaba nupini. Mana asumna leptuna leiringe tanjaduda tungda magi hek maningda yamna nakna kanagumba ama lepsilakpagi sahum pharakpaduda thuna leithoklaga yinglei. Adubo Rocky na magi hek maningda leplamba ubada khangaude masado khongkap khara thuna handoi. Magi matauda Rocky nokfet tawraga hangi. Ikaiba masak khangraba maithongdo puthoklaga. Thiza kaidoramino. Midyeng na yengduda laisa Rocky bo hain adana yengi. Adubo pakhum amadi pirei. Chakhumgi thabak mateng panglambane yambungton. Rocky nokmi tawrakle. Laisa na yambungton kaubado taraga ma yam nungaibugum tawri. Mairabana numit khara khaktani mangondagi halliba.
Masigi tanja lauraga mitsudana macha Rocky-da bebar ulhanbani. Makha thaba mingo ama sizinnahandabani. Wakhal amada leiramlaga Rocky tapna changsilaklaga chokri chingthoklaraga famkhre. Aduga laisada mu yenglaga makha tai. Lana khangano aise chaklamakpa aduda kai legina changakpani. Laisa noklaga khumi kaisu khandeda. Wahaidu makhumlamlaga laisa mathaudu amuk tawraga leikre. Rocky su amuk tapna hawalaga laisa gi tung oirap lepi. Onthokna su mihau chawba haiduni. Tungdagi yenglibado kalakna yengi. Yengni yengna laisa gi nakta tapna changsilai. Sahum amadi phangmana laisa su leithori. Madu ubada Rocky chap leppaga noksinai. Chak yam lami tawrise. Laisa taha amuk su khumi. Adudi yam thuna loisinaba tawrange. Si hairaga chatkige tawbada khangaude Rocky laisa gi khudang do tap pharakle. Mikup amagi matawduda laisa khangprek khangladuna makhutto yam thuna nanthoi. Kainu yam bungton. Bohaiduda Rocky chingne khrani khallaga ta semdokna bohonei. Nakok to ginom pai lathopirake. Si hairaga prapap changsilaklaga laisa gi masamduda phat nali. Khamluba nanghaudre Rocky na changsilakpa nahankre. Laisa sathoksi kadai lepsi kadai tawduna leire. Laibang na thiiso makhoi na leiriba room du phawraga lakpa mairabana anidugi matawdu hek urure. Mairaba khongthang chaplipi. Laisa gi maithong di ude. Adobo Rocky na nokmi laisa gi makokta pairibado ma ubada khangauda kadomdagi ihulno khangsaw sawnilakpagum khamballiba haidura. Natraga thawaina sawribra yeknabaga londinaba uraga khangdre haidoklamdabana khangdre sawi taklamdabana khangdre aniduda amuktang yenglamlaga khonglei thuna maphamdudagi khongthangdorakle matamdo ngehak lawkibana chingne khrani khallaga Rocky masado khra handoklaga hairei lakthoe laisa nokta yadagum noklei ma kuina leningdre maphamduda noklamba minoktuma samjillamlaga amu hanna thokige tawi Tanjaduda nupi amana coffee cup ama paiduna puraklibado ubada ta hangi ado yambungira nupi duso tapna khumi mani siza laisa nokphe tawi ma pirage haiduna nupi dodagi coffee lauraga lakle mafam dodagi thorakpado laisa room sola thori aina bu wakhal phattabeira moina bu phattabeira kainomdi tawre saise sitliba nungsitse matam tawre Ngang khangaude ka yorakpa mana changlakpada mairaba sofa da phamlaga phone wari saramli yamna luba wari mali laisa gi maike yinglakte adubu nupido mairaba ubada nokfet tawna changsilakle tapna laklaga coffee do table da thamkhre wadi ngangda mairaba gi nakta changsilaklaga tapna phamtharakle handa mukti mairaba laisa da yamna thuni yingle karisu hairamdre yingbada mak yinglamlaga phone da mu ansinkre ngayak sum leiramlaga laisa itha thasada yamna nakna changsilaklaga mairaba gi frito lamlakle tawrakliba matawduda mairaba laisa da karino haibagum yinglei adubo nupidudi usina kidre madugi mahut makhut ani changlaga mairaba gi litliba fruit ki kudamda tapna lauthorakle mairaba wari saribado sabam khalangtre phone da onsilaga haiki makha taba details to ai email tharo wai du hairaga phone do patkai phone do sofa na kanduda fatlang silamlaga laizabu chei haiduna mamai do phat laisilakpada khangpre amuk khangle laisa do magi mai thong mapa nakna changsilaga leramle maira bagi matawda nokmi amuk so hairakle chei ge tori do khangingo yam training bra ipuroi be tawam thokpa sewa kha tawjabasida yambung na krak ingsinbiri se kaigino mamitna mairaba da yinglaga hairakpani maithong do khakta ubada mairaba khonwang khatna chege ngamdre maithong ani do adumak naksinari bana maso laisa bu munna yinglaga hairei nang nupini krasule matamu wa du tayraga laisa masadu phathandui wa de ngang da mairaba gi makhutto paikhatlaga khudang da phari ba kudam do amuk lakthoragle mamituna di yingda thawasa da khumli irang tawi harasu ai nupa da tawzaba aigi nupa da kedana kanado ke waibano
Yambung haire ikaisinadana laikre. Hairuraga aibu lin nongna mahu chitmi chinbi hairaga hekta tanthokbiba. Ahoba manaidradi henozo yumbal tilangai hitadana toidro yambo. Mairaba laisada sukla bingli machin haiba nupisi machin sida mako ngauri. Irang puba meetingduda pangtharoi khanbani. Adubu hekta pangthaki. Sauna thina chege khalaso kesinariba matauduna hekta ngamhandre. Haina haina laisa mairabagi pharituda amuk pairakle. Suba kudamdo heglak thoke tawbaga mairaba laisagi makutto tap pharaga. Yare ai tawrange. Wahaiduda momo nokre laisa makutto tapna thadorakle. Aduga nokfet tawna amuk so haise. Karamba dress hetoino hairo ai puthorake. Mairaba kudamdo lakthokna laisada yinglaga nathonate. Wahaidu mahairamlaga phuk hawatre. Laisada hanna yinglamda maike amarom da changkhige tawi. Mataududa nupido magi wa tadra haibagum saungna phuk hawgalanga mairabagi tung inarei bachin sungang balepti. Yambong na ingonda samu olisibo kaygino. Nupi lupta taura family ko ta se thawra. Ngasi aina thok kaina thogane izata bi oina konung silawradi dingthauga amta laifam leibiroine. Saubagi matam phau pibi traba nupado amuksu sauning halle. Wa ama haige haiduna chatlambadu chaplep yam thuna leithorei. Mikuptudani mapanda thili churiba nongsu adugi tung ilakpa nungsi heitaba nongthangna ahoba khonjel amada khalakpado. Khonjel duda laisa laptakna leplama masado prap chinsilaklaga mairabada konsili. Tawrakliba mataududa mairaba tahata laisabu inthoknabo ane. Laisadi mairabagi thabakta mamaindo upsilanga hairi. Tahata itap tapna. Ki tawgano. Sumaini lagi yambo ngaktang. Hairibu wado mairaba tabide. Laisagi lingzum paiduna amtang muklagi inthui. Mataududa nupido sounding lagle. Pisum aray kay suklaga mairaba da yingli. Yingna nakanda tamliba flower base da hapliba. Asaba chandramukhi chabuldo tap paikhatlaga mairaba da laktana lang sili. Aduga kapning tawraba konthoktu na lawrei. Bet nupa gabers in Yambung nas ampatrisik agino. Aina kiba mayamgi lista ngawwa mit khakpasina number 1 oine khangbra. Laus lobiba aduga also opiba. Ipam da chatkhro. Lai ipam dhan khoraba. Khonjil hauna larukpada mairaba mi takrani matagum ipa pakhali. Laisagi nakta ta changlei. Sauning labaso ma upai leitre. Nupiduna saugatpada ma saubagi matam pibidre. Adobo mayado chiklap tawna laisa yinglagai nangna chindu leproidra. Wahadu taraga laisa pisumdo amuk sukre. Mairabada yingi. Yingna khonjeldo khazik tap tharaklaga thawasa da khumlei. Nungsi hairo tumilei jakrange. Haidorakliba wahaiduda mairaba mamito amuktang usilaga sor tapno hanthai. Nupido hi mataudo magidi prok sak haidu oire. Ipik hek ladana mana phawribado phurubusu yada cheirubusu ngamda. Sawa pau ek maning tamna sausaba phangdre. Prok chakpa mataudo ubada laisa nungairak tramale. Nokfet tawradana mairabagi makhut pairaga chingi. Maithongdo sat honglaga. Makhoyambong nanaina puzarakpa kopi se inglamba tare. Sihan amukta phanbiyo. Aduga khatpu khatnarasu nungsibo hainarasu. Hantak mukti mairaba laisagi makutto fatkan thoklaga lengzumanido khangpai paisilai. Asawa pumba phamliba mamituna laisada yinglaga. Nangna tawba thawa khuding ai khanglamoi khanbra. Nangna upamai khum ai uram loisiro. Kaigino nupi noina misum laiwa tawraga mibu manghanna bhotnariba. Yeknaba pumnamaktagi yeknaba makokti nangni. Kangkhada kunbalin phamung amatada himminaba loinabi nang khaktani ai butumna manghan mangamgadaba. Si hairaga laisabo manakta khakjing sili. I karaba mamituna mabu yingliba ubada laisadi wangang khidre. Tarawba mit anido mairaba bu yinglaga le. Adubo chaklaba thamoidi tapna pendana makha tarai. Itap tapna sonthangnana. Adubo aisu mairabani. Nangna ibu manghanbra. Aina nangbu manghanbra haibado. Namit pena yingu. Si hairaga laisada hena munna yinglai. Tanzaduda kadomdagino thongzawdo khangang hangdorakle.
khonjelduda animak thonglomda ta yinglei anidugi leiramliba phibamduda changlakliba Rocky do chapliplagi yingi Rocky oiramada mairabadi hena sauninglagle adubu utlubadi yada tamna phathei loina na laizada pairam makutto tamna komthorakle Rocky di maraba leiramada asa kairabani adubu laglibagi maram amadi pidaba yadabana latlat tawraga hairei embo yamung UK chapni haibadubu hangda yadabugum hanglakpani haiba mairabasu khangi adubu masu pakhum amadi piragle madugi seduldo aina robot sinakrabani ai khangde wada taraga Rocky no fetawi laizabu nokmi yinglamlaga mai leiduna thokige tawi tanjadu da mairaba sofa du da phamna hairei ngaiko Rocky on thoraklaga yambo kari mairaba Rocky da yingda hairei room sida changlakpada noktoba kawgono mafamse aigi leifamni nang ai kanano haibadi khangliba natra wahaidu haina laisabu lurakna yinglamlaga Rocky da makhatai kanamta na kusi tawba yaroi wahaidu tambada Rocky thamoida sauningloi haiba ngamde adubo mapal thokna sauruba yadabana wadi ngangde mairabada makokdo haifetno lamlaga ka adudagi thorakle thongi wangma heklanbaga maithongdu hongkre asawba saktamda machindu soli Rocky aina pamba khudimak nangna loina konsilaga thambani pumnamak nangi loina oibani adubu aisu Rocky ni nangi oiba pot khudingmak amamam to oina setlaga lawani kaibu kaiwebagi saktam lawriba nangdi punsi wari so kabui kaiwebu oina adum layo